aku mau makan jajan dulu biar tidak ketahuan mama. Aku mau pura-pura batuk. Makan jajan dulu. Nyam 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 nyam. Tuh kan, adek, apa mama bilang? Susah sih dibilangin. Ya sudah, mama ambilkan obat dulu. Adek nih susah banget kalau dibilangin. Pengennya jajan, terus es krim, terus kalau sudah kayak gini, mama juga kan yang susah. Nih minum obatnya biar cepat sembuh. Sini buka selimutnya. Ternyata adek bohongin mama. Hehe.